Ma come dico così? Dio a me che dico voglio farlo E' lo svegli E' lo svegli No me la regalavo Ma se tu le ha giusto? Ma se tu le ha giusto? Ma vado a giusto? Faccio le foto con gli anni che non spingiamo la mano E' spingendo? E' d'accordo che... E' un po' di niente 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 Lo cambiavo dentro E' un po' di niente Già, ti rende molto bravi E' un po' di niente Fabi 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 E' un po' di niente E' un po' di niente Fabi Si, si E' un po' di niente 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 Que P分享 E' un po' di niente Vai Ed in dove te E' un po' di niente Good Andi Andi luci Grazie.